Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Sermilin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom nangpi-iklo, kardom. Dhonsing Timung lapen Raju Teron atum voreng anghoi amen pen keboidet arat atum along pen lakh lakh atangka ke-en pu alam keklang. Keboidet arat atum along pen voreng nangpipo pu amen pen tangka kangsok alam ke Karbi Anglong along ke lam kimi kalilo. Lasonsi Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited along voreng nangpipo pu pen ajok non puthot lam keklang thu. Monit akai along hemrit kabochiji aphan rengdok rengni kedodun akenangsot binong. Laso ajoksi ke-ongdung atum voreng keklem pen ahem ari chelang-iklo. Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited along voreng anghoi nangpipo pu pen kedamtang 2022 aningkan Dhonsing Timung lapen Raju Teron atum sakori mate voreng nangpipo pu pen lakh lakh atangka keboidet arat atum along pen tangka ingsok ponlo. Lapen Assam Bahumukhi Samabai Samiti Limited along kadokave bang 400 sose arat atum tangka lutdunlo mate pidunlo pusi pini pherangke amei along jaipon. Nangkok ke lapulo. La bank along la join undetlo. Amat akam abang nangpachun pukup pulo amat anke pidunlo, poisa ne ta ave, ne gari pu poisa avelo amat anke nangpi longpo ladak kam klem lote amat anke gari ta mini abang ta bidi avedetlo, konat pensi tangka longpo ma pulo amat mathalo. Laso akam longdun chit pulote asapso abasai iphrang mesen pu pu matha ma gari abang chepalardundetlo. Amat chepalardet pen akam pidunlo 50,000. 60,000 ning pu. Amat chiningrilo sir avedetlo, amat 50 pen nangkroidetlo. Amat 50 pilo. Amat nangphan anke abang kopi anghoi si nangpiji? Nephan abang ke FA le klem si nangpu. Amat FA si, akam abang FA akam si. Nangli labangso tangka pidundet nangliphan ta appointment nang pen nangli akam klem-iklo ma? Oh, neliphan chonghok chetha, nangliphan der chetji chiklo jon hisap ma hopta hini. Ante appointment letter nanglepo pulo, appointment letter abang ke nangle ke nanglelo, jo lahelo. Amat ke non abang ke koson jalo ne amat akam abang chokchedet. Labangso appointment letter nangpidet ke nangli chiklo jon ko-an bak lo nangli kam klem ta? Ini ke netum aphan a group nangthak da. Arni sone di hopta isi along nini dam nangpo mane dak a group 10 jon tame 15 jon tame hedi. Lason tu anke dak sui mari dam nangpo, arni abang ta dam nangpo, sui ta chumari dam nangpo dak. Eten dam nangpo. Son ta dambom. Salary abang ke chiklo jon ta longle na? Chiklo jon ta longle na, nangpipe salary abang ke. Chonghong chetha akam non office kam klembom lang. Lasi non chonghong chetlo, longdappo, longdappo pusi nangchakbom anke non anta anke akam abang nangpachun pipe alo ya lasi netum abang kachiningri abang ke lapulo. Prapjin pen netum aphan lasi non abang ke akam abang ta nangnelo pusi kamathalo lasi nangtum nang kachiningri abang ke lapulo lasi poisa abang nahok pen tame nangchevoi-ikdet te pu ya lo, non abang ke. Nangli abang komat arideng si tangka pidun-ik longle? Ne abang ke la Raju Teron. Raju Teron konat asar? Labang ne la-an chinine ne ta. Hadak bank along asar lo komat hedi. Amat hadak si kipilo, 50,000 pilo. Te nanglitum non nangli labangso Raju asangho aphan nangli phone kuri nangli phone number hai lapuson do? Neli phone number hai ave, anta me pu ik atum lahai atum abang ke do he. Pu korpo ahut pen chingki longlong, pu la mira dak long ma chingki longlong pu. Amat aphi-ong non abang ke kor ta longledet titi pusai de. Alam abang ke. Amat lasi nahok tame paprap pen nangpi te pialo. Kam netum ta kasisaklo. Pu ne tame bang along choram pensi kipidun pu ik ta sonlo. Lasi nangpi te piserang pialo lapen non abang ke mo netum ta a group do-olang nonsi. Mane non abang ke pachinipo ajatlo lasi mo. Lapen pangsamri pulote netum ansose a group chehangthu nangkokpo. Arleng chepa-ongthu nangkokpo. Lasi. So dai di chingki longle pinlo. Neli abang ke kono 10 din ne alom mane phone ekada ring bom mati. Phone ring bomlo, amat phone abang nang receive si, amat alang anerlo la 10 baje, 11 baje lom pulote alang busy busy lo mati. Amat busy busy pu aning siksa, oh, amat SMS abang si, message abang si neli aphan nangpidai lo. Message abang abangke, pilo neli Monday pulote, Thursday arni alom alam lo. Neli alangphan ne call he. Amatsi le alang abang pulo Monday 12 baje arni le chingki nang pusi pu. 12 baje apor. Monday arni. Neli Thursday si call mati. Monday 12 baje apor chingki nang pulo amatsi netum ta neli ta ning chethelo. Chingki longpo pu lo. Hala next la Monday nangchelelo. Neli apar phone call lo, laso arni pen amat ke phone aphan nang receive si lo, respond masi nang ne non ta. Jo lason aja amonit. La, amonit lason aja, laso amonit abangke Dhonsing Timung pu alang han. Poisa nangchechak, batai batai nangchongthui la han. Bahumukhi Samabay Samiti Limited along he. Karbi Anglong pen ke kadokave bang 400 ra bat doji. La bang 400 ra abat ke inut along neli chini ateng pulote akekom nata la, a-post amukhai he. A-post amukhai la akekom la areng, akangdai atum abangke la, koson la sweeper lason ta dodo, anke cleaner lason ta do. Latum aphan pote ko-an 5000, mane 6000 ason he. Ta lapen, kethe atum hala, FA atum do, mane field assistant atum do, lapen organizer do, LDA do, lasi latum aphan an akangtui areng abang pote lakh 1, lakh 1 ra chitim, lakh 2 abat kepi ta do. Anke nanglitum labangso tangka pidet nanglitum appointment letter lason? Appointment letter kadokave ke lahenlo ho. Lahenlo appointment letter la belanai pike lapen la kaprek ke nangpipilo. Neli kepivek abang ke, neli pivek abang lakh 1. Lapu la netum pi abang ke, lakh 1 ra achitim 5000. Lapu lapu bong lo jalo. 50,000. Labang ke 5000 si kipi. Lapen nelitum a-group ke dopik lang he. Pini amat ke non amat ke, la non amat ke la-an si, la, kechehang abang, chehang chot lang. Lasi la non, aphrang abang, ya abang ke alangtum la nelitum aphan jongsi respond nang-en-e. Lapu tangte nelitum ako la, group atum do tema, laso ahut abang si ako nelitum, monit chephasi he. Lason, nelitum la kethe keding along pen chenglo. Hala, EM CEM along pen chenglo. Lason thak DC along pen chenglo. La alanglitum pen pensi. Mane ako lason non asai deng tupo. Tapi nanglitum tangka pinandet pen ningkan ko-an ra ka? Labang, 2022, ko-an July chiklo mati. July chiklo malo. Non an ke ningkan 2 abat kele anlo. Nanglitum aphan labangso voreng ahoi nangpekpo. Nanglitum aphan, nangkechak, nanglitum hem antong ke bang ma, matang ke hadak bank antong ke? Labang pute kali labang pulote ladak, la bank along si mane monit atum chethan chethan le he. Ladak ladak mane ladak do, ladak do pu ma nelitum aphan la jirpo atum pen lason nangthan ma hala bank along damlo. Amatsi a-bank along abang ke monit atum mane chepeksi un-e adim he. Chepeksi un-e ma la avoreng, avar side, avoreng, pini ta, la-an kesung kali je tangka le kepilo te laso arni pen amatsi mane, tangka ta nang receive dundetpo. Receive kadokave ta nangpipo, appointment abang ke hopta isi lote appointment chelonglo. La lason appointment letter abang si. La Jorhat pen pini labang si nangpalele hadak si head office ta ho. Anke hopta isi lote appointment lason, appointment nang, apa, appointment abang nang hodai pit phir jalo. Amat akam abang ke nelitum aphan nangpicheng abang ke chiklo jon pen lo pulote salary abang ke chelong phit phitji pusi nangpu. Amat non an abang ke salary chelong kalilo la nelitum. Aphi mane nelitum non nanglitum aphan nangkehang nangkok athe abang ke non nelitum abang ke laso tangka kepidun atangka pen mane laso a-bank he bond detlo. Ha angsong pen nang bond cheklo, Jorhat pen ta. Amat ladak ta, Diphu ta bond cheklo, la chechinidet pen ke nelitum la, neli pivek ke Dhonsing Timung aphan. La chechinidet pen ke nelitum tangka, mane ladak ke, illegal lo pu, mane nelitum angrin dolo he. Amatsi tangka, kam klemklelo, pu pusi tangka si chehanglo neli abang ke. Lapu neli dak lang thai po. Tangka chehang lok ta neli ningkan isi bak ta susilo. Nangkechechak ta batai dopiklo, tangka nangchepipo, nangchepipo pu he. Nelitum abang ke la kam jongsi mo aphi ahokpet pusitame laso akam abang ke nangnelo apot tangka nangchepi nai pulo. Alang ta nangchekroilo. Amatsi la tangka nangchepipo pu nangchechak pini an ke ningkan isi ta susilo. Alang along pen mane, SMS ta kachechat lahai ta do. Lapen alang pen la voice record lahai ta do neli along he. Lasi la tangka abang ke neliphan, nelitum la angbong along ta neli, angbong along neli keso ta do. Laso ta tangka chehang neli hem asor, neli hem asor amen pen mate ha. Neli hem asor nang nangdun un-edetlo. Amatsi laso ta tangka chehang laso. Adunthu abirta puthot langpon thusinang. Santosh K R Tiwari inut Government FP Shop Distributor sang keron pameme pu alam keklang. Rongthelu mate Amlokhi along kedo inut Santosh K R Tiwari pu abangphu Government FP Shop license do pen penang an aningkan pen sang ron ponbomlo. Bonta bangso amonit nonke rong arat aphan langplotsi inut along pen pova hini endunsi lin pho kipi nangji adim lin phli ra achitim ansi piponchot pusi alam keklang. Pinpur dam-i Santosh K R Tiwari FP Shop along pangrumpet pen bang pharo krenerkep an abangphu bangphi atum a ration card aphai do. Lam keklang athepi lason henlo. Upper Dekrung arat Amlokhi an kilometer ingkoi ajak sang nangchongthum aphan vang nangji lapen vangbomlo. Lason ahut Upper Dekrung arat atum vang naktiti aphong lakha un-e dopiklo pusi rat atum pherangke angno chethan. Lapuson kedukdet arat aphan aduk kanghoi kachinek abangphu Santosh K R Tiwari FP license ingthansi kaprek aning angthin kimi keduk keboi arat akesung kachini pen kangjinso ra ahokpet pen sang kipi peme abangphu aphansi license pinangpo pusi hangpon. Manja pen Junison Rongpi report, The Leading Site News. News atum aphan choro parpiklo pini laso apor along nangchetongdun apot. Lapen thu nelitum la kadokave rong asar pen chenglok, pini laso la Santosh Tiwari la sang kipi a problem apotsi kadokave chingki chethan nangkoklo. Nelitum sitame penang an apor pen karjudun long adirding pilo mane sarpimar atumsi sang ke nang-en chotchot titi tema jo. Amatsi alangliphan tame pini apor an abangke, alam paklang nangkoklo lapen chot kali aphong aphong lo alangphan suspend kipi ta. Lasi lalo neli jasemet pet kachiningri abangke la ilitum sar Tuliram Ronghang CM sar alangli labangso rat akesung along, nangcherap chetudunji aphansi alangliphan sodak pen chiningrilo lapen thu la Food and Civil Supply sar EM aphan sitame lo. Lapen dak as a local MAC Tilotama ma'am alangliphan sitame nelitum kadokave public kadokave arat pen chiningri ponlo. Je laso kesung pen, nangpajokji aphan. Athe pi apot ma pulo tangte, ladak sang nangke-enji aphan kevang nang penang an atum highway an nangkelerokji aphan tame kilometer phli pho do. Lapen ladak sang lin pho throk nangkacho-enji aphansi la alanglitum mane auto nangchiriap nangji, bus nangdun nangji lapu haihui. Lasi laso kesung abangke nelitum abangke nangpajok nangji pusi kadokave dak arat atum pen ta chiningrilo. Lasi alangli Santosh Tiwari aphan abangke ladak pen abang lama laso LAMPS along, sorry, laso FP shop along pen abangke alangliphan thanpet si meji pusi nelitum kadokave, rat aphan ta chiningrilo, lapen la sar, Tuliram sar aphan ta chiningrilo, lapen neli. Lasi ladak pen 20 kilometers ose arat sitame daksi vang nanglo. Lapen ladak, 1800 plus, customer do mane la, sang nangkacho-en arat do. Lalo lasi. Lapu-an 1800 plus alangli along under dokok pulote alangli ka-maintain un-e si nelitum abang theklong do. Lasi sodak pen nelitum kadokave rat atum chiningrilo, kadokave la council kehon abangphu atum aphan an sitame, lasi neli la, labangso arat akesung pen pejok, nangpejok tha, lapen nangpejokpo pusi neli kadokave la, CM sir pen chenglok, nelitum local MAC, lapen Food and Civil Supply EM aphan sitame, chiningri padi pen. Lasi, mai meeting ason thakthak lapuson amonit kachingrum nangkok abangke nelitum ta ningduklo lasi. Kevangjilang arni non laso problem pen abang nangpasolji aphansi neli kadokave angno ta lamjai pon. Te pini aphrangsi kardom pusi ne kardom, pini neli nangthan thanpo neli men Borsing Phangcho, Karbi Anglong Rong Asar Amei, neli dun maiphu. Kopi athesi neli dak pini, nanglitum pen dak, Karbi Rong Asar Amei pen dak, sang chen abang phlong hini puma, nelitum akesung dak Amlokhi along, sang keron, Santosh Tiwari. Bangso sang ron along nelitum, Bosmer Ritilu Tiwari pen chenglok, nelitum dak Upper Dikrong, dak Kathar Ingti, lapen Kania Terang, lapen ke Kalu Sangma, lapen ke Moya Phangcho, lapen ke ladak nelitum kadokave dak Nepali arong an, laso Amlokhi arong sang keron, neli chedam, pini an, mohai ta klanglo. Bangso Santosh Tiwari sang keron, lin phli ra pova hini. Adha kg than. Adha kg than pen asang, adha klanglo. Pen alangliphan keklang abangji alangli apor pen sang pipe. Alangli hor dun rong. Alangliphan phone contact, phone kuri ta alangli thakthe. bangso jung bak apot, lasi nelitum abang, je ladak Amlokhi along alam kipi abang nelitum akesung dokok, lasi nelitum Upper Dikrong, Sudomel along bangso a-rally, laso alam asang keron nelitum chepon-ikpo, nelitum Karbi Anglong rong asar amei pensi bangso asang keron chethekponji. Lapen ke pini pen ke bangso Santosh Tiwari pen ke ingthan pen nangji pusi nelitum pini neli nangtum angno ningjelo, lapen bangso aphuthak along kadokave dak Karbi Anglong Council atum tame, CEM atum non, EM atum non, nelitum akesung along nangchetongdunpo, nangcherapdunpo si neli nangtum angno pini bangso abirta along neli ponelo, bangso abirta ateng pen nelitum Upper Dikrong dak rong 18 abangphu bangphi atum bangso asang chi-en keduk alamthe neli nangtum aphan abirta nangkepi ke bangso abirta ateng pen nelitum aphan nangtum kadokave dak itum Karbi Anglong kedo arat pupe Upper Dikrong arat akesung keboi, sang chi-en kevang pen nelitum kesung keboi pen himi jangre pen tekok teki pen nelitum kevang pen kengtong bhara ave, halaso kevang along nelitum kevang pen alangliphan Santosh Tiwari tongte, phokep pen kevang ke tongte, pharoi tongte, tangte bangso asang din pho along nelitum ke kenam ateng lo. Jongsi ladak Amlokhi alam along sang chi-en nangsi nelitum kevang pen apor pen sang le pute din pho asang achonam ateng ta sute. Lasi laso alam si neli nangphan pulo, lasi pini pen ke ladak Amlokhi alam ke Upper Dikrong pen ke Santosh Tiwari pen ke thanpet nangpo pusi neli Karbi Anglong rong asar amei, KRA, KARA dunmeiphu pen nangtum aphan neli dak nangtum jitu pini dak nangtum kevang aphan neli thanlo. Lasi laso aphuthak nangtum kadokave Karbi Anglong arat mata bangso alamthe ateng pen nangtum pangdak ra, bangso akesung aphuthak nangtum nangrappo, nangchetongpo pusi neli pini Borsing Phangcho neli Karbi rong asar amei pen nangtum aphan neli birta nangpilo. Chokche enta nangtum aphan neli kardom pajirlo, kardom. Neli rong ke Hapjan Rongkimi. Anke nelitum ke Hapjan Rongkimi rong ke neli men abang ke Hana Rongpipi. Lasi neli ke ladak dan sang nangchi-en dun pachu chiklo ta neli ke sang nangchi-en dun vanglo. Amatsi dak vanglo abang ke Santosh abang abang avedetlo, abang ke Santosh abang avedetlo, abang ke neli abang arjulo, Santosh aphan ma phone mari noi, phone call noi, neli ke non ma kedam nangji pusi Bijoy aphan thanlo, Bijoy aphan ke, Bijoy aphan thandet pen ke Bijoy aphan kethanlo, Bijoy abang phone call lo, abang ke phone abang receive sedetlo. Anke phone receive sedet neli ke hem ke osomar pensi bikang amatsi ne non ma dam nangji. Ake ne non ke ne si bhara si khorolo bonte ne ke non ma ta hem kachedam nangji, ne ke non ma along ke sang along pon pen ke neli ke poisa ta ave ong-e. Asar ni neli poisa ta phokep ave, neli ke neli deng lo poisa kedo ke. Phokep ave amatsi ke laso dak ke sika kep abang ke bhara chepilo. Anke phlikep dolang, mang phlikep abang ke hem kedam suve lo, biscuit ta pon pimo ave osomar abang ta. Mane sang abang ke akejoi pu alam lo he, si bhara aphan abang ke phokep ave jalo neli abang ke abang ke. Lasi abang ke neli abang ke, anke Santosh abang ke phone ta nang receive sedetlo. Abang ke penap vangji ma pu arjulang ke penap ta vangve, so dak ke vangve pu. Ante sang ne ke long ponpedet, so chiklo nangpipilo ma ante pusi arjulo he. Abang ke Bijoy abang nangthanlo, moi najane pusi nangthanlo he. Ta nahi ahile he pabo pu ke nang long long ponpedet long ke ne penap penap dik ta ne vang ta le lo pu amatsi neli abang hem kedamji. Anke neli ke laso dak ke bhara ta neli ave. Ke osomar aphan ta kene osomar ta hem biang ko biscuit ta pon pimo ave neli ke. Okay, inut along ko-an lo sang nangkethan than ke? Sang ke non nangkethan ke, inut along ke adha kg nangthanlo. Anke nang hem ke bang ko-an lo? Neli hem ke pinangso bahini ave. Bahini along ta adha kg along pen adha kg ji lo, ili nangthanpet lo. Ili nangthanpet along ke kene lo, 9 kg ave lo kelong pon. Ante non nanglitum akar-i kopilo? Non akar-i abang ke labang Santosh aphan abang ke thanpetpo pu jalo nelitum matha abang ke. Lasi nelitum abang ke hadak pu nathu si pon longte pu jalo si nelitum abang ke. Tebok Terai alongsi kenangpo, kenangsot nai ke ketebok nangpo pu jalo. Anke ahut pen kevangpo, kedamtang anta lason thakthak lo, kesung ke nelitum idobomlo. Kedamtang ta kesung ke nelitum vangpo, ne kene sang ta ahut pen ke amek janglo pupo, amek kejang deng thong thopo thurthedetpo. Sang kepi ke ni don an lo, sang kepi ke ni don an lo. Sang kepi ke nithom avelo, la nithom angbong nangphodunde pute longledetpo. Ke la nithom angbong jongsi vangve pulote abisi ke longlelo. Ante laso chiklo jongsi longledet pute mo next achiklo ahut lake longle apharman chelong ma? Longle, la ta nangpipedet titilo. Lason dong ke longledet pon ke nelitum ke pine along ke longledet pu chechakdun prong avelo. Mane ili inutvet kechedan dong ke un-edet titi amatsi nelitum abang ke la chethandun ta. moilo avedetlo, ale avedetlo. Hemar Ingti kadokave Karbi apachetak abangphu bangphi aphan ta ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Nelitum ahokpet pen kachethan ke lahelo, nelitum la Bismel pen ha neli rong an ke 15-16 kilometer dokok. Lasi nelitum kedam kevang pasungpik. Lapen ke la Santosh Tiwari sang kipi ke nithom re update kipi. Pen ke nithom ke nelitum keduk arat angse apotsi nelitum hodundedet titi, longdundedet titi, lasi laso amonit aphan ke thanpet asonsi kadokave korte ingjir atum aphan an tame chiningrilo. Lapen ke nelitum kaiketa la Santosh Tiwari aphan kapasun batai hini kethom ta arjulonglo, bonsita chiklo jon jonni pen lote chelongthulok mati. La kadokave kacherapdun Karbi akorte chini bonsita amen pupelo, bang pho throk bak do, la department aso bang pusitame latum along cherapdunpo, akimi pinchong thudetpo, chelongthulok mati. Lasi kadokave la korte ingjir aphan ta chiningrilo, la along nelitum akesung along nangcherapdunpo pusi neli lamthe pajirkoklo, kardom. Pini The Leading Site News pen kepaklangpon abirta lapu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.